Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp, ayŏng adơi, ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi tlaih čun kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ ta ƀu thâo krăn ôh pô hlơi kiă kriê. Hmâo tơlơi pơmĭn thâo khăp kơ ană tring ƀôn sang ta. Yua anŭn ră anai ta ƀuh anih lŏn čar tơpơngư ta ră anai lĕ ƀing tơlơi rơgơi kơhnâo kơnăk hmâo yơh. Samơ̆ tơlơi rơgơi anai lĕ tui rah lŏn lŏm ñu ruai. Ñu rai pơthai ñu lĕ kâo ayŏng khua prŏng. Tơlơi dưi. Samơ̆ tơlơi dưi ñu dŏ lŏn čar tơpơngư ta dih ta ƀuh ñu sĭ lŏn ala ană ƀôn sang pih hiư̆m pă lĕ. Laih kiăng ta ƀuh tlôn dơ̆ng gah Phú Yên dih ih thŏng anai. Prŏng mơ̆. Laih dơ̆ng kiăng ta mơ̆n dơ̆ng kơ Sor Ñăm. Hlâo dih, laih ră anai, kơ Sor Phước, hmâo tơlơi thâo, tơlơi rơgơi arăng yua tơ ñu. Tui pơkă ƀing ñu anai lĕ mă bruă kơ Yuan hă anai ană ƀôn sang ta lĕ hăng Y Duen Ƀuôn Dap, laih hăng ơi khua kơ Sor hiư̆m pă ih ƀuh. Hlơi khăp ƀôn sang pih. Tui si kâo ƀuh anŭn Yuan lĕ theo trình độ văn hóa lĕ ñu cao yơh ƀing ñu, sa si Y Thông. Laih mă pơi lĕ Ñăm. Kơ Sor Ñăm. Sor Ñăm. Laih anŭn sa si ră pia anŭn, Rơlan Lâm. So hăng sa si Y Duen, Y Mut, laih ayŏng adơi tơ Y Rong, laih sa si ƀing Machăm, laih ayŏng adơi tơ pơ Mi dih, kơ ƀu hmâo trình độ ôh. Ƀiă kơ ñu hmâo đạo đức. Anŭn yơh. Ñu hmâo lương tâm. Phung anŭn, phung Y Duen, Y Mut, Y Rong, ƀing Machăm hmâo lương tâm. Pơ ñu hmâo trình độ mơ̆, ƀiădah trình độ ƀing ñu sŏ. Či klĕč ñu sŏ. Arăng kơčiă tơlơi mĭn arăng. Ƀiădah ñu mă bruă anŭn, ñu mă, ñu lĕ hmâo trình độ văn hóa, ñu mă bruă kơnuk kơna cộng sản. Ñu ôh ao grat kơnuk kơna cộng sản. Msĕ si arăng lĕ anŭn, tơdlông anai nă, biăp tơgŭ dih nă, tơdlông bê kơ lĕ, tơgŭ biăp. Hă? Tơdlông biăp kơ tơdlông ao, tơdlông ao biăp tơgŭ anŭn, Satan kơ lĕ. Satan. Anŭn kâo lăng so sánh, dua anŏ hrơi kâo ƀuh anŭn Y Duen, ñu ƀơ̆ng Y Duen ôh. Ñu ƀơ̆ng Y Mut ôh. Ñu kĭn ƀơ̆ng Y Rong. Laih ñu kĭn ƀơ̆ng Machăm. Tơdah ñu hmâo trình độ văn hóa, ñu ngă bruă ană Dêga ƀă. Ñu mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu tơjuă ngă sat ƀôn sang sang, ñu ba mă lŏn anah čuah gal ƀôn sang. Laih luč lĕ tơm anŭn mơ̆ng thun 75 truh anai. Lŏn sa si Phú Yên anŭn hmâo dua anŏ, ia Krông Hing, Yuan pia Sông Hinh anŭn. Đập thủy điện. Ba nao thành phố Tuy Hòa, hluh Tuy Hòa dih. Nao tuh, ñu pia nao cánh đồng ƀơi hma nao Tuy Hòa dih. Yuan mă ngui gŭ dih. Laih anŭn ia Pa. Ñu pia đập, ñu pia Sông Ba Hạ. Sông Ba Hạ. Laih anŭn, đập Nam Cam, ba nao Tuy Hòa đôč. Laih biết bao nhiêu lŏn ană Dêga dih ngập truh ti Phú Túc dih. Ti ƀôn Bông dih, ia bơ ngập. Lăn Krông Hing anai bơ ngập đĭ đăm truh kơ C18 anai. Luč biết bao nhiêu nghìn hecta lŏn. Thiệt hại ƀôn sang. Anai ƀôn sang ƀơ̆ng ôh. Hmâo lŏn ngă ôh anai, anai čah tlê, anai tlô mă krư̆. Tlê tlô ñu mơ̆. Quan. Anŭn kâo ƀuh lĕ ñu hmâo trình độ cỡ nào. Ñu ngă khua prŏng cỡ nào ƀu ƀăng ôh Y Duen. Y Duen thâo pap ƀôn sang. Y Duen ñu čang đấu tranh, čang brơi ƀôn sang mĭt mă lĭt lŏn ala hmam dê, yua ia. Laih hmam dê. Čang Y Duen čang hmâo ƀôn sang drei khul hơjăn ngă khua drei. Ngă sang xã drei, sang huyện drei, sang Êa Drao drei, sang Đeh Sara drei. Kâo so sánh Việt Nam, ñu mơ̆ ƀơ̆ng, nă pia nă, hơbĕ kơđeng Y Duen ôh. Mơ̆ ƀĕ kơđeng Y Mut ôh, mơ̆ hơbĕ kơđeng ƀing Machăm ôh, mơ̆ ƀĕ kơđeng ƀing Y Rong ôh. Ñu thua 100% hlâo kâo ƀuh. Ñu anai ñu lĕ lăm ak, ñu anai ñu lĕ mơ̆ tơlơi dưi. Sa hrơi tơi ñu ƀuh yơh. Hlơi pô ngă mơ̆ quyền lợi, hlơi pô thâo khăp čang ƀôn sang. Anŭn kâo ƀuh snăn, tui si ih ƀuh si ih ƀuh. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla ih ƀuh pơñen dih. Yuan pia anŭn nói có sách mách có chứng ih. Ră anai ta ƀuh lĕ Yuan. Ñu djru tui ƀing ñu anai ngă kơ tui kâo ƀuh anai ƀu djơ̆ khua kâo ƀuh. Hlŭn. Hlŭn asâo đôč. Asâo ih ƀuh yơh, asâo kiaŏ groh tah yua asâo đưm đă tơlơi phiăn ană Yuan pia anai ƀu ñin Yuan pia. Asâo lĕ anai ñu hyu kĕ hlô mơnơ̆ng. Kĕ anŭn hmâo ƀơ̆ng ôh lah. Kơnơ̆ng anŭn liah mă blâo gơ̆. Tăp năng tơ ƀơ̆ng asâo tơlang ră dlăm gơ̆ asâo. Ƀu hmâo pha ria, ria lĕ mơ̆ rah lian lŏm anai. Kơ Sor Phước anai, tơ ñu anai, Y Thông anai anai, laih tơm tơpul mă bruă ƀing ană ƀôn sang ta anai ñu lĕ ñu rơgơi ñu thâo, ƀu djơ̆ rơgơi. Thậm chí ñu thua kơ ta anai lah. Djơ̆ laih. Thua kơ ta anai thâo, thâo ƀuh ta lớp 1, ƀu thâo lớp A, ñu, ƀuh. Ñu mưč ta ñu lĕ mơ̆ hrăm ôh. Hrăm mơ̆ hrăm mơ̆ tŭ hrăm ôh. Djơ̆ mơ̆ ƀuh hrăm, hrăm anŭn ngă brơi ñu sŏ, mlŏh anŭn lui anai. Ñu ngă kơ ñu, ñu ngă ƀôn sang ta. Tốt nhất ƀu hrăm ôh. Ƀĕ so sánh ih mơ̆ trình độ văn hóa, mơi mơ̆ trình độ ôh. Ƀiădah mơi đấu tranh kơ lŏn ala mơi. Ană Đêga mơi. Pơ ih anŭn ih ôh ao kơnuk kơna cộng sản, kă grat kơnuk kơna cộng sản, tơjuă ƀôn sang, tơnŏk ñu yôm. Anŭn ta ƀuh. Anŭn yơh. Dua anŭn. Tui kâo ƀuh lĕ klă ră anai lĕ ƀing kơnuk kơna kâo ƀuh ñu mluk pơmă yơh. Djă pô điện thoại anai yua kăn thâo lĕ lah. Gah plơi mơi hmâo mơ̆, anai thĭ, anŭn, Rơmah Thim. Rơmah Thim anŭn mơ̆ng Nga anŭn mơnă ñu. Tui kâo ƀuh lĕ anŭn Gmail kăn thâo yua lơi. Lĕ điện thoại, trắng đen, tơl ka ƀu djăp lơi. Samơ̆ lĕ ngă khua, yua ngă lĕ čăm pir ană ƀôn sang ta. Ñu thâo tŭ, kơna, ñu ƀu thâo tŭ. Ta so sánh, ñu Yuan pia so sánh, ƀu hmâo ñu hăng ta so sánh, ñu ƀơ̆ng ta. Kâo lĕ chắc chắn 100%. Bằng cấp ñu pia không cần thiết. Quan trọng ñu pia có chất xám, quan trọng để đấu tranh cho ai. Ih ƀuh mơ̆? Ƀiă ta ih ƀuh sa mơnuih čô mơnuih đôč, ñu mơ̆ thâo hrăm hră mơar. Ƀiă dŏ jik bruă ngă hma ñu čem mơ̆ ană ñu kra pơk prong sang prong ñu pia. Ñu mơ̆ klem đĭ mơjat mdrŏng. Ih so sánh phung hrăm anai hĭn ƀuh, anai hrăm đại học anŭn wĭt tơ sang djă kŏk đôč lah. Mơsĕ dah lăn lăm ih thŏng anai, ih lei ih lương anai. Mơ̆ yua ôh mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản, mơsĕ si jing wang jing kơnuk kơna cộng sản đôč. Anai jik anai lui jik krăk, jik hĕ anai lĕ kơtơr. Kơ hĕ djŏ kơtơr. Ih kơ lĕ anŭn arăng đe ngă khua mơđĭ, Yuan ngă khua mơđĭ ƀôn sang ñu. Đĭ lŏn čar ñu. Mă lŏn čar thêm lŏn čar, lŏn čar ta jing lŏn čar ñu. Djŏ ôh ta ren tui djŏ Yuan ôh ao gă krăt Yuan, tŭ săp Yuan, jing anăk Đêga drei. Mă lŏn anăk Đêga drei mơđĭ kơ Yuan. Tơ anŏ lĕ anŭn. Trình độ như vậy là trình độ ngu kơ anŭn. Cái loại ngu. Djŏp. Mơsĕ anŭn kâo ƀuh ră anai kâo pơmĭn kơ lĕ tơlơi hơdip kâo mĕt wa. Tui kâo pô kơ anai kâo pô mơ̆. Dŏ tơlơi tơdeh mĭ lư anai lah. Ñu anai dŏ ngă kơ an ninh, krưh, anai čŏt sum ao anai pơlian, anai arăng iâu sep sep anai yơh. Samơ̆ glĕ sang lĕ dŏ mơi hlâo dih anŭn kâo ka mơ̆ tơlơi đaŏ tơdu tơlơi. Anai ñu ƀơ̆ng hă ñu tam lĕ đĭ pơ sang anai ñĕč hăng lah, hŏ sơi lah. Gŏ pô gŏ sơi ƀu hmâo điện ƀĕt anai dih ôh. Ñĕč gŏ, ñĕč mă hăng. Lĕ kăn sin kăn trĭč anŭn ăm. Ñu ƀiă dŏ mơi. Anŭn kâo lĕ kâo pơmĭn pơ ñu rơgơi laih, tơlơi ngă khua lĕ biă mă ñu sang anŏ ta krưh anai yơh. Yuan pia sa anai nè. Có tiếng thôi mà không có miếng. Có nghĩa là ngă anŭn ngă mơsĕ si arăng lĕ wang kŏk arăng gơ̆, anŭn jah arăng gơ̆. Gĭt mơ̆ arăng brơi prăk kơ jah, kơ gă, kơ wang, arăng brơi prăk kơ pô djă gă anŭn đôč. Ngăn lah, tơlơi anai lah. Anŭn kâo pơmĭn dih kâo lĕ ƀu djơ̆ ta ngă anai. Ta mĭn lĕ ñu mơ̆ lĕ khua arăng tơbiă pơngiao ta sep, sep pơ sang ta krưh mơ̆. Tủ lạnh ƀôdah máy điều hòa anai dih anŭn kơ ƀuh. Anai sang hlang lah hăng bung lah. Pơgŭ anŭn ñĕč, anŭn pô ñu ñĕč rơsŭng đưm dih, rơsŭng mơ̆ng ơi yă anai đưm dih, ñĕč hăng. Lĕ ăm kăn krô mơ̆ kăn, kăn trĭč anŭn, ñu ƀiă. Ih ƀuh ah. Anŭn ƀôn sang ta ayŏng adơi mơi tơlơi so sánh Yuan pia, ƀing pơhmô. Đơ phung mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ih thiăp, mơdah ih thŏng, mơdah pô mkăn ih dah lăn lăm, mơdah anai ih lương, blu pô mkăn. Ih hmâo trình độ văn hóa ih lĕ. Ƀiă dah ih mă bruă kơ Yuan. Ih ngă hlŭn Yuan. Ih ngă asâo Yuan. Ƀu ƀăng ôh mơsĕ si phung ih Duen, ih Mut. Ƀing Mă Čăm, ƀing ih Rong, ayŏng adơi dŏ čar Mi dih. Ñu đấu tranh. Ñu săn asei mlei ñu. Kơ yua dah tơlơi ih čang duah pơlĭm djai ñu. Ñu săn asei mlei ñu kơ ƀôn sang. Ñu čang ƀôn sang hmâo tơlơi ngê, khul hơjăn. Ñu čang ƀôn sang hmâo lŏn čar. Ñu čang ƀôn sang drei mă wĭt jih jang lŏn anăk Đêga drei. Ti dăp ngư Tây Nguyên anŭn, lơma tỉnh anŭn. Mơ̆ djŏ sĕ ih mluk sĕ ih ôh. Ih lĕ mơ̆ hrăm hrăm ar ih mluk. Ih mluk kơ dlao mĭ ih mluk dleh. Kâo tê kâo mơ̆ jak ôh săm lĕ kâo. Mluk kơ dlao mĭ dlao ama ih mluk, ih mluk ih anŭn. Mluk tơmô bruă, mluk tơmô kơnuă, mluk hưt. Anŭn ta ƀuh abih bang ayŏng adơi plơi pla. Tơlơi hơdip pă tơnao pă tơdŏ ta thâo pơñen. Ră anai ih ƀuh lah, tui arăng mă ih kuñ anai. Lu arăng mă ană ƀôn sang Đêga ta pơ Thái anai, 2018 anai. Hơtuh tơm pluh čô. 90 čô. Hơtuh 90 čô. Yua hơget lĕ arăng pơư rŏm sĕ anai, truh djăp truyền thông hơnai. Samơ̆ tui ih kuñ ha čô đôč ka ƀu lĕ dah mă ih dah mă kâo dah mă ih Thanh dah yơh. Mă baju dah hloh kơ anŭn yơh. Ngă mă. Ih kuñ tơmăn ha čô đôč arăng mă, ƀu djơ̆ arăng mă kiăng biă kơ ƀu dưi biă kơ Việt Nam ăt yơh ƀai ăt si anŭn mơ̆. Sa anai kâo pơanăm sa biă. Tui lĕ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam lĕ ih kuñ tui anai, lĕ ih kuñ pô soh sat, lĕ ih kuñ pô ñu pia khủng bố anai dih. Ƀiă dah quốc tế yơh, prong tơ quốc tế, quốc tế mơ̆ lĕ anŭn ôh. Mơ̆ lĕ anŭn ôh. Ƀu mă. Mơi pô anai yơh, lĕ mơi lĕ anai vi phạm tôn giáo. Lĕ anŭn, yua kĕp tơ mơi, ñu pia anŭn, muốn lật đổ chính quyền. Ƀiă dah hrơi tơ anai UN khăp mơi anai. Khăp mơ̆. Ih ƀuh. UN čang kơ mơi. Brơi hră đŏk mơi lĕ. Đơ phiu phung lĕ anŭn, ñu lĕ anŭn, ih thơ lĕ ƀing công an anai, ƀing lăm hrơi ngă tị nạn anai, tơ anai arăng công nhận anai mă, brơi mă. Lĕ anai čang kơ ñu. Lĕ čang kơ ñu. Săn čih čang bruă. Hrơi brơi tơ ñu anai yơh. Arăng čih čang bruă arăng ƀuh leh. Tơlơi kơnuk kơna anŭn. Dŏ tơ čar ñu jơ̆ lĕ ñu vi phạm luật pháp. Ƀiă ñu vi phạm prong hĭ lŏ ñu vi phạm quốc tế. Tơnap anai arăng lŏ, arăng bai năm ƀơ ñu pia anŭn, CBC lŏ. Arăng pơjưh mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu lah. Arăng pơkă tơjum ôh mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu. Tơnap anai, tơnap dong ƀai tơi. Ih krăp lăng yơh. Ră anai lĕ ană ƀôn sang ta brơi kơ ƀuh pơñen thâo pơklă. Ră anai ƀing ih hŏk lĕ kơphê tiu ih đĭ, ih lăng wĕ, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Anai, tăng lah, tăng jă lĕ ră anai, ƀiă hăt anai dih tăng jă čih. Tăng jă čih. Wơ̆t phŭn anŭn mơsĕ mơ̆n. Tơlơi djăp mơnơ̆ng mơnuă tăng jă ƀiă. Hơnai kơnơ̆ng hăng Trung Quốc yơh trŭn hơnai. Ƀuh anai, kâo ƀuh, kâo tin, mrâo tin, tin đài BBC London tơdah anŭn. Ñu laĭ, chủ tịch ra là, chủ tịch Lâm anai, chủ tịch Lâm hả? Yơh, chủ tịch, Võ Văn Thưởng hả? Yơh, Lâm anai nă. Tô Lâm hả? Tô Lâm anai nă. Ngă hră tổ chức yơh. Tui kơ mơ̆n đĭ kơ mơ̆n tui hră tổ chức laih. Mbrŭm dih, kâo mbrŭm dih, kâo laĭ mơ̆, YouTube ñu kâo laĭ khoảng mơ̆ mơ̆ truh 2 thŭn ôh. Lŏn čŏk anai tổ chức laih anai. Ñu ngă hră laih, tổ chức laih kơ ƀuh. Yua ană ƀôn sang ñu ta lĕ ană ƀing trong nội bộ đảng ñu laih. Yua tranh chấp ñu kiăng, yua ƀuh sơkai lơm anŭn lĕ ñu ƀu hiam ôh yua gơ̆t. Mơ̆ng arăng glăk Covid lĕ ñu nao pơ dih ăn ƀâo ƀâo răk wang lĕ. Ƀâo răk wang. Laih anŭn ñu mă anŭn ñu Trịnh Xuân Thanh anai. Trịnh Xuân Thanh. Trần Duy Nhất anai. Thái Văn Đường anai. Lĕ tiếp tục bruă Y Quynh anai. Y Quynh dơ̆ng. Ñu mă. Arăng nghi ngờ ñu soh ƀu yơh. Laih ñu hối lộ, prăk hối lộ lŏ. Anŭn čih čang bruă anŭn. Drơi ƀuh kơnuk kơna ñu anŭn ñu lĕ ñu lợi dụng chức vụ và quyền hạn đôč. Tham ô tham nhũng đôč. Anŭn ih đăm tŭ săp ôh. Kơ luă lĕ Rơlan Lâm anai mơsĕ mơ̆, ih anai lương mơsĕ mơ̆. Si anai pô kơ mơ̆ sang. Con chó cộng sản mơ̆. Mơsĕ kâo laĭ anŭn. Ti ƀôn Hai anŭn, ƀôn Hai xã Chư Mơta huyện Mơdrak tỉnh Đắk Lắk, ih ƀơi. Ngă kiểm lâm mơ̆n lĕ kơyâo, čô kuar anŭn kơ meh sang ñu. Si tham ô. Anŭn yơh. Ƀu mă. Bao che, lợi dụng chức vụ và quyền hạn, tham ô tham nhũng. Ƀu mă. Hrơi adai mơ̆ lŏn čar adai srăng mă bruă phung anŭn. Mơ̆ lui kơ ñu. Sĭt lui kơ. Anŭn mơ̆ng anai, Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ing ah, lŏm čih tui ayŏng adơi kơmơi. Sĭt nik kơmơi rơwe anai ka ƀu tŭm nŭm ôh, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung ruă rơwe, kơ tlaih čun đah hloh kơ ană ƀôn sang kơsem dlăng. Rơkâo tơ ih dlăng video kơmơi, mơkah pha brơi lu mơnuih, anŭn mơi hmâo pran jua mơđung đĭ krăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ing.